aku bakalan unboxing paket. Apa? Keren banget. Nih, 3% ngambil ada kira di berat. Kita akan coba di sini. Oke? Dadah guys. Ini belum dinyalain ya guys. Kita akan mencoba. Ini masalah ada kedep. Kayak gini hasilnya. Kata kalian lebih bagusan yang kayak gini apa yang kayak gini? Oke, sekian dari aku.